Bao. Ano yun? Boss, sukat mo. Uy! Dito sa likod ko daan, oh. Kaya mag-crossover goal. Bin, depensa, Bin. Good yan, Bin, good yan. Check ball. May traveling. Travel! Traveling. Halaluts. Bin, depensa mo, live ball yan. Check. Bin, depensa, Bin. Left side, kaliwa lang. Yan, uli. Okay na. Okay, ganyan lang. Saan ka punta? One. Good job, Bin, good job, Good! Goal. Okay, sige na, laban mo. Tulala na siya. Nice one. Saan ka punta? Pagod oh? Uli. Amin na, atin yan. Nice one. Bin. Nice rep. Bin. Tayo. Lang ganun. Lusot ka. Nice one. Travel! Piling ha, nice one. Bin, panlamang, Bin. Panlamang. Mumutla na nila. 1-2. 1-2. Uli! Travel! Travel! Ang mga magandang Melvin pre bang Patangoso ni Melvin. Pagod na nga. Ay. Nice one. Nice foul. Lateral lang par, lateral. Tama yung crossover. Abang tayo ba? Saan, ganyan lang. Nice one. Uli, Bin! Kuha! Sige, yamo. Nice one. Shot lock. 4 seconds, Bin. 2. Likod, John. Hindi na pa yan eh. Ba? Okay, pagod yan. Wala! Sus! Tarin mo lang. Tayo ka dyan. Amin ha. Likod mo. Check ball. Bisaya, laban. Bisaya na siya, bay. Offensive. Rebound. Debbie, amo kumaldag. Mamamatay no. Mamatay na. O, di ba? Wala na. Ayaw na. Ikaw muna. O, ikaw naman. Rebound. Yan. Bang! One. Bola, oy! Yamo to my mouth. Time out ha. Wala pa labas. Sige, kuhento mo. Kevin, Yamo Bin. Yamo, may oras yan. Pasukan mo na. Papagod na rin yan, sige. Bin, isa pa. Madulas yung ano ni Melvin dito. No. Nice one. Bin, yamo mo na, Bin.
Nice one. Sayang shooting. Okay, okay lang. Nice one. Oh, traveling! Traveling! Traveling. Tira, Bin, tira. Shooter na eh. Oh, nice one. Bola, boy! 1-6, warning. Barney. Pagod na siya, ang hingal na eh. Shooter na. Pagod na eh. Ayaw na niyo mag... Kaya mo na. Shooter! Binigay. Nice one. Ikaw naman. Wala. Wala, tol. Ayaw, wala. Bin, yamo, may shot lang yan. Ayan na, Bin. Last na yan, ha, last. Di, tira mo na dyan. Tapos. Bin, yamo na. Oh, pagod na. Pagod na yan eh. Patry mo na. 1-2. Okay, tapos. Nice, G. Yung ball.